Темиҫе кун каялла Германири Штутгарт хулинче спорт гимнастикипе тӗнче чемпионачӗ вӗҫленчӗ. Раҫҫейри арҫынсен команди унта нумай енлӗ тупӑшура мала тухнӑ. Халиччен ку енӗпе пирӗн спортсменсем ылтӑн медаль илни пулман. Команда йышӗнче чӑваш спортсменӗ Владислав Поляшов та пулнӑ. Паян тӗнче чемпионӗпе тата унӑн тренерӗпе Анатолий Васильевпа республика пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӑваш Республикинче паян спорт гимнастикипе кӑсӑкланакансем йышлӑ. Виҫӗ спорт шкулӗнче 1000 ача вӗренет. Спортсменсем ҫакӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем туни вара ачасене тата ытларах ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма хистет паллах. Тӗнче чемпионачӗ ҫитес ҫул Японире иртекен Олимп вӑййисене хутшӑнакансене палӑртнӑ. Анчах Алексей унччен тӗнче кубокӗнче мала тухма тӗллев тытать. Ҫакӑ ӑна ятран паракан лицензи илме пулӑшӗччӗ. Ку вара команда йышне кӗмесӗр Олимп вӑййисене хутшӑнма май парать. Олимпиада тата унти ҫӗнтерӳ вара кирек хӑш спортсменшӑн та чи пысӑк ҫитӗнӳ. Михаил Игнатьев ҫак тӗллев патне ҫитме сунчӗ те. Это есть.